Atongoi kĩvathũkany'o evo, minista mũveani wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Nathaniel Nganga, e mũamba na MCA wa wadi ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto na atei make evo, ũla watũaa e ngavana wa Masakũ Doctor Alfred Nganga Mũtũa kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maitũmĩa ndeto sya kĩvũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ ya ndambũka yoo ĩlembetanĩ ya Ũkamba o kyumwanĩ. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Makutano ũla wĩ Ĩkombe ya Taa, Minista Nganga nĩwamũtũla mũtĩ Doctor Alfred Mũtũa kwĩtha ethĩĩtwe aineenea ũthũkũmi wa Masakũ aimũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta ũtaete ũtethyo o na ũmwe kwa Akamba nthĩnĩ wa mwanya wake ta minista wa leba silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nganga aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta nĩ mavĩtyo kwona Mũsumbĩ William Ruto kwĩtha aimũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Aiweta mbaĩ ya Akamba ta meendeea na kũmũkwata mbau Kalonzo nginya ĩleveni mwakanĩ wa 2027. Wakati wewe ulienda kushikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013, sisi tulitembea na baba tukiomba kura. Na Wakenya saa hii wanatafuta tu mtu mwenye ako na capacity ya kusikiza matatizo ya Wakenya. Tumekuona kiburi yako, tumeona na madharau ile uko naye, na Wakenya wameona. Wewe unatabiri, unasema ati utamalizia sisi 2027 mapema. Sio wewe utamaliza, ni raia ndio watamaliza. Na wewe usimuone Kalonzo hivi, uone ati kwa sababu yeye ni mwanadiplomasia, eti unamdhalilisha. Na unakuja na vibaraka wako wenye umeokota okota hapa, wale ambao kazi yao ni kwenda kuuza nia ya jamii. Ufikirie ati uko na viongozi wa Wakamba. Sisi Wakamba tunatambua Kalonzo Musyoka. If you don't work with him, wewe kuja, ongea na uende. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka. Aiweta nĩ mavĩtyo kwona Mũsumbĩ William Ruto na atei make maendee na kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Twĩ na atongoi me kũu kwitũ, matongoew'e Mũsumbĩ na Bishop kwa ndaĩa syonthe nĩteumiwe na teetwa ndia. Na teewa atongoi maitũ maina mũtwe, maina kĩlĩko. Na nĩasya ta tĩ Akamba tiũngame tĩtalwe nesa. Na tĩyĩũngama vyũ tĩneene kĩla kya w'o na kĩla kĩtonya ũtethya nthĩ yitũ. Akamba ti Kalonzo wa Musyoka e weka, silikalĩ ĩla yĩ vo yu yĩ na Akamba eanu, maete maendeeo na ala me vau silikalĩnĩ. O kavindanĩ kau, Minista Nganga nĩwaweta nĩ ũsengy'o kwona nake minista wa Labour, Alfred Mutua, wĩtha aineenea silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti, aiweta Mutua vayingwa kĩndũ ũtethetye Akamba mwanyanĩ ũsu wake wa minista. Masakũ yonthe na Ũkamba, myaka ĩsu yaku ĩtatũ wĩthĩĩtwe wĩanĩ, vai mũndũ ũmwe tĩsĩ mwana wa Mũkamba waatethya. Na ĩla wona ĩgavana wa Masakũ ũnaandĩka andũ ma kuma nza, syana sitũ iinamaya vaa ũtainenga mwanya wa ũthũkũma. Na ĩla ũnaminie ũthũkũmi waku myaka 10, ũnatiie ĩime nene ya makoani ma 3.1 billion county government ya Masakũ, ĩla ngavana Wavinya ũkie kwambĩa kũpambana na kũlũnga kaũntĩ yitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maendeeo nĩmaendeea kwĩkĩka. When you are given the chance, weekie ũkoni andũ maitũ. We, you conned our people. Ithyĩ andũ ma Yatta tũi maendeeo taakwata, na Masakũ yonthe maendeeo meekawa ma chati. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.